Hai teman-teman, kali ini aku mau berbagi resep obat batuk alami dengan jahe merah, madu, dan sambiloto. Cuci bersih jahe merah dan iris tipis-tipis. Rebus jahe merah dan sambiloto dalam 500 ml air selama 15-20 menit. Saring air rebusan, biarkan hangat, lalu tambahkan 2-3 sendok makan madu. Untuk rasa lebih segar, bisa ditambahkan perasan jeruk nipis. Minum ramuan ini 2-3 kali sehari. Selamat mencoba dan semoga lekas sembuh.